Vecebe en yekûne neqîdu qewlina kullu cebe bil itlaq vecebe en yekûne neqîdu qewlina el e'amme. Belê. Bil itlaqil e'am. Belê şeyda. Vecebe en yekûne neqîdu qewlina kullu cebe kullu insanın hayvanın diyelim. Vacibe nekidi bil e'am bil itlaqil e'am nekidi çibe çünkü nekidi muciba külliye saliba cüziyeye. Nekidi ve sedat beni ve kullu ve ba'du. O C B icab C daimen leyse be. Ba'du C daimen leyse be. Leyse bi be. Hinki C'ya ne be. Evyen nakid be. Dakiki. Vakti evyen nakid be çi lazım ti? Ye gene rast be ki ne yek yanlış be. E kullu insan hayvanı rast be. Tabi ba'dul insani daima leyse bi hayvanı yanlış. Yanlış. Eh, aynı hoş. Ve nakidu kavlina la şey'e min cebe. Yani kütübü mesela la şey'e minel insani bi hacerin diyelim. Tamam. Nakid yani kaçıya? Evyaci külliye saliba külliyeye ellezî bimana kullu ce herçik emin insane dengimte de cem insan bugünün yunfa anhu be Haceriyeti em haceriyeti şey nefit. Haceriyeti em şey nefitkin bila ziyadet. Ha bila ziyadet. Beze de buna ku huve kavluna ba'du. Kavluna ba'du ce daimen huve be. Ha em daimen tiye em daimen tiye lezde zeden akına. Öyle zeden ak. Bele. Bele bele. Ve ente ta'riful farqe. Farqa zani beyne hâzihi daimeti ve daruriyeti farqa dina beyne daimi ve daruriyeti zani. Şimdi daruri büdüdiye ve bağlı. O daimi mesela ev tiştek omam dibinin daima ve daima hene veki felekiyata veki stirka veki vamtiştanika avana daimin daruri ise mesela men'a daruri heye vücuba daruri heye. Avana nekaji men'a daruri veki şerik o vücuba daruri veki bari sıfatı bari. Bele. Avana. Ve nakidu kavlina ba'du cebe muciba cüziye. Ba'du cebe. Mucibe ba'deki mucibe ya insana diyelim. Hayvanı. Mucibe ya salibe mesela. ونقيض قولنا بعض جاب بهذا الإطلاق هو النقيض موجبات جزئية قولنا كل جاء دائما يسلب عنه باء موجبة جزئية نقيض سالبة كلية. راست. من اگر كنت بيجي مثلا كل جاء بعد جاء بعد جاء ب. Evet. Ba'daki C'ya B'ye. Yani bazı insan hayvan. Mustafa hocam. Ba'daki insana yahut bazı insanı katibin. Katibin tabii. Bir itlakı. Tamam. Kullu C daimen kulli isabe yuslebu anhu b yani haceriyet diyelim şey teselli. Kullu insanin yeslubu anhu be yani kullu insana kutece selb kirin katibiyet abiya. Subhana yek gere rast be yek derav be. Ez olan dakika dakika. Na na. Ba'du ce daimen bebe. Mesela insan daima hayvana ba'daki insan daima hayvana. Tamam. Vakta kutubu beji tamamı ceyan nebeye ev ya derim. Na na ez olan dakika em cümle ki rast tabijma. Binê kul şey ba'dul insani katibun ve kullu ve kullu insani leyse bi katibin. A ev ya jê te sevkir eva ha awsa ya awsa ya. Bele. Bak pirne yani ama ya TV bine sorun pirne. Bele. وهو يطابق اللفظ المستعمل في السلب الكلي. Tamam. Ev yejî kutubê badu C daimen B û selba kulî tibî tu tiştekî ji C'ya B nîne. Tamam mı? Ev yani kan mutabıkı el-lafz el-müstamele fi selb el-kulli mutabıkı wî. Bele. Ve ew jî çi ev? وهو قولنا أنه لا شيء من جابه شيء جي إنسان كحجر بتن. Erê. بخلاف المتعارف المذكور. Erê. أبيجي بخلاف متعارف مذكور. ما چی گفت بود برده؟ Me got bu çi? ما گو کی تعرفي ما گو کی نقيض نقيض موجبة موجبة جزئية نقيض سالبة كلية. Erê wisa bû. معنى وش Vay ba min vay min nivsandiya avel ba min. Naqi catsa bêje naqîdê موجبة جزئية. Naqîdê deqek seyda. Naqîdê muciba cüz'iye. Değil mi? Erê Ka muciba. سالبة كلية. Naqîdê muciba cüz'iye saliba külliye. Aynı. Wala wisa vê şemayê xweş e. Wisa vê şemayê xweş e. بله. يدعو أنه لا شيء من جاب بحسب المتعارف المذكور. ونقيض ليس بعض جاب سالبة جزئية ب. ليس بعض جاب بعض إنسان كاتم diyelim. Erê. هو نقيض وی قولنا. يعني سالبة جزئية نقيض وی موجبة كلية. Muciba külliye. Erê. كل جاء دائما هو ب. Muciba külliye. Saliba cüz'iye naqîde wî muciba külliye. Rast e. نقيض موجبة كلية. Erê. يدبي لما أبطل قول أولهم وقتا أبو علي سينا إبطال كل قوتنا متكلم أو منطقيين. قوله حاول عندي طلب كر أبو علي سينا تحقيق الحق فيه. تحقيق حقير تناقض. Yani tu divê tu divê hawê wan yanlış e. Lê ji hawê rastiyê çawa ka bêje îca dibêje. وبين بيان كريه أبو علي سينا أن النقيض المطلقة العامة مطلقة عامة. يعني مطلقة عامة أو ضرورية دائمة بيرت. نقيض مطلقة عامة. أن نقيض بين أن نقيض المطلقة العامة هي الدائمة المطلقة في الكيف التي تعم الضرورية. الدائمة المخالفة يا سب مخالفة يا شو مطلقة تجي. بين أن نقيض المطلقة العامة هي الدائمة المخالفة في الكيف. مخالف دائمة المخالفة في الكيف التي تعم الضرورية وغيرها. تمام. أبو علي دبيكي نقيض مطلقة عامة. تمام. نقيض هي نقيض الدائمة الدائمية المخالفة في الكيف مخالفة إيجابي سلبي التي أو دائما كنت تعم الضرورية وغيرها عامش ضرورة وغير ضرورة كتوا عامش هدي. وذلك. Çima awa ye? Neqîdê mutleqa am e, neqîdê wî ku ew ku ew jî muxalifê ji bo çi re ye? Ji bo ew kê re? Daîmê re ye. Ev e, muxal Eddaîmetul muxalifetu fil keyfi ellezî te'ammu daruriyete ve geyre. Çima ev e? Li'enne el-eqsam el-eqliyete el-mutleqete el-ammete hiye. Eqsamê mutleqa amme eqsamê ev e. Çend hevin evanan. Îma îma dewamu îma dewamu çike? Îma dewamu îcabin seyda. Îma dewamu îcabin Daruriyen dewama îcabî daruriyen kane ew lem yek. We îma dewama îcabê ye daîma gere muceb be we îma dewamu selbî. Ew selba me jî daruriyen kane ew lem yek. Yanî demekî neqîdê neqîdê mutleqa amme ya dewama îcabê ye ya dewama dewama selba ya dewama selbê ye. De îca ev dewama îcab, îcab çi darûrî be çi ne û selb jî çi darûrî be û çi ne. Belê. Ve emma wucudu xalin anid dewamî ve îmma wucudu xalin anid dewamî. Ya wucudekî xalî ye ji dewam, dewam tê tune ye. Yanî bê ji bo ku tişteva biamtir ha. Ew cewaba îmayê natiye heya. Sade bigî binere. Hiye enne el-eqsam el-eqliyete eqsam el-mutlaq eqsam el-eqliyete lil-mutlaqeti el-ammeti hiye evana ne. Îma dewamu îcabîn derûriyen ve îma dewamu selbîn derûriyen ew lem yekun ve îma wucudun xalin anil çîkî ve îma wucudun wucudu xalin anid dewamî evana ne. Îca wel mutlaqetul ammetul îcabiyetu. Belê. Mutlaqatul ammetul îcabiyetu. Teştemilu alel evveli ve salisi. Vel mutlaqatul ammetul icab vel Seyda ve emma wucudu xalin anid dewamî vel mutlaqatul ammetul îcabiyetu a eviya teştemilu alel evveli ve sani. A teştemilu alel evveli şamlê ser evveltî wucudun xalin anid dewamî mutl anid dewamî. Evvelî seyda ne ew. Ve îma dewamu selbin daruriyen. Na dewamu îcab ne dewamu îcab. Û eva salis ja îcabê. Seyda vel mutlaqat ammetul îcabiyet teştemilu alel evvelî. Na na seyda ve zalike li'enne el-eqsam el-eqliyete el-mutlaqate lil-ammeti îmma îmma dewamun îcabiyun daruriyen kane ew lem yekun ve îmma çend şeklê be. A didiya dewamu selbîn. A sesiya wucudun xalin anid dewamî. A wisa ya. Sê heb îmayê. El-ammetul îcabiyet teştemilu alel evvelî ve salisî. Ve tuxerra anil salis. Eva îcabê û eva dewamê eva ew kê xaliyê ji dewamê şamlê ser hediya tê ve texlî anî sanî selba derûrî dewama selba daîmiya şamlê ser wê nayê. A belê. Evê îcabî ye. We selbîye sêda dewam dike hê jî. Îca we selbîyetu teştemilu ale sanî. We salis. Dewama selbê we salisî û îca eva salis jî îmma wucudun xalî anid dewam. An dewamî. Şamlî servana. We texlî anil ewwel îca. Belê. Ji a dewama îcabê xalî ye. Belê, dewama îcabê dewama îcabê. Dewama îcabê xalî ye. Belê, belê. Seyda tê tê qey şerhê bixwînî heta binî. Naxwe fel muqabiletu lil îcabiyetî xweş e. Xweş e Seyda, vana pê tê fam kirin ya. Erê, belê xweş e. Ne war e? Ha, belê xweş e. Ê em hatine kê derece? We selbiye tiştê me esasî. المقابلة والتخلي عن الأول. الإيجابية بلى فالمقابلة للإيجابية مقابلة جبو إيجابية را فالمقابلة للإيجابية يجب هي الدائمة السلبية. آه، فالمقابلة للإيجابية هي الدائمة السلبية سيدي آه. مقابلة جبو إيجابية را دائمة سلبية. آه. هي الدائمة فالمقابلة للإيجابية هي الدائمة السلبية. ولسلبية مقابلة جبو سلبية ترى هي الدائمة الموجبة. آه. يعني مقابلة جبو إيجابية را سلبيات دوامية جبو سلبيات دائمة را موجبة موجبة. فإذا فإذا o zaman ve gabe bu şey المقابلة المقابلة للمطلقة العامة هي هي الدائمة آه. الدائمة المخالفة للكيف الدائمة المخالفة في الكيف بلى أو دائمة مخالفة الكيف ده Yani Yani de icab-ı icab-ı selbiye selbiye de. de yani. ولا يجد أن يكون نقيضها ضرورية مخالفة مخالفة مخال ضرورية المخالفة بلى إجابة مقابلة إجابة مطلقة عامة أو دائمة مخالفة كيفية نجا نقيض ضرورية مخالفة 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 نينة ثم لأنهما تكذبان معا آه. Çünkü icabiya daimi icabiya daimi يعني تجمعني معا إن كانت المادة دائمة لا ضرورية مخالفة لمطلقته وموافقة لضروريته biraz sıkıntı ki mesela ama sürekli reklam tê û biraz destê xwe lê dixe. Ez olan viya helke helke te hatta kingi awab ki wala slivam çekin. Ka hata ez bê. بله لأنها ما تكذبان معا هي الدائمة المخالفة في ولا يجب أن يكون نقيضها ضرورية المخالفة كما لأنهما تكذبان معا هردو بهبرا كاذبتين إن كانت المادة دائمة دائمة اگر که ماده دائمی به هر دو جیب هورا یعنی هم موجبه و عامه مطلقه و هم ضروریت مطلقه عامه دائمیه مخالفه که کیفه ده و سالبه مطلقه اوانا که هر دو بهبدا دبن درو يعني هر دو مثلا لا شيء من الإنسان بحجر ولا شيء مثلا كل إنسان حجر كذبة وكتبي لا شيء من الحجر بإنسان أو شيء بلى. هذا الكلمة لقيناها فإنما تكذبان معه بل استيلا لأن الم... لأن المادة دائمة مخالفة لها وأما الضرورية فلأنها كذا سلام على سعيد بلى سيدي دوام خير أخو الموضوع التجزمان معا إن كانت المادة دائمة لا ضرورة مخالفة للمطلقة وموافقة للضرورة إذا أما المطلقة فإنما تكذب لأن أما المطلقة إنما تكذب لأن المادة دائمة دائمة مخالفة لها آه. هذه مطلقة وأما الضرورية فلأنها لا ضرورية فلأنها لا ض... لا ض... لا ضرورية أما الضرورية فلأن فلأنها لا ضرورية لما هي ضرورية إنها ضرورية بوكو يعني يا ضرورية لا ضرورية يشوي يا ضرورية يا لا ضرورية وقت لا ضرورية جبوك ويا لو ما دبن شد من نقيضة جواز شيخ سيدات أورد المحصورات الأربعة بالتفصيل. وابتدأ بالكليتين وبين والشيخ أبو علي سينا أورد المحصولات الأربعة. بلى. موجبة كلية، موجبة جزئية، سالبة كلية، سالبة جزئية. تمام بالتفصيل. بالتفصيل. وابتدأ بالكليتين. وابتدأ بالكلية موجبة كلية، سالبة كلية. وبين أن نقيضهما الدائمتين الدائمتان نقيضهما الدائمتان الجزئيتان. تمام. ثم قال أن نقيضهما الدائمتان الجزئيتان. بلى. نقيض موجبة كلية وسالبة كلية هر دو موجبة جزئية، يعني موجبة جزئية أو سالبة جزئية. بلى. ثم قال وأنت تعرف الفرق بين هذه الدائمة والضرورية. ثم قال وأنت يا أبو علي قلت وأنت تعرف الفرق، قلت الفرق بين الدائمة والضرورية. بلى. يعني تناول دائمة لها ولغيرها. تناول الدائمة لها مش ضرورية را ولغيرها غير ضرورية. وإنما قال ذلك لأن الفرق بينه وبين الجزئيات ظاهر. فرق بين وان ده جزئيات ده ظاهرة. من هو ثم قال ثم قال مش صعيفاتنا. ثم قال ونقيض قولنا بعض جبه بعض الإنسان حيوان يا بعض الإنسان كاتب. بعض الإنسان كاتب بهذا الإطلاق هو قولنا كل جاد دائما يسلب عنه به. ها يعني كل إنسان دائما يسلب عنه الكاتبية أبيا كاذبة. بعدك إنسان كاتب تبيجي. Çünkü rastı bir tekevene karşılığı evdu nakidi biçiye kullu ce kullu insan daimen yuslebu anhu be katibiyet selkine ya evet. وهو يطابق اللفظ المستعمل في السلب الكلي. كتبي كل جاء دائما يسلب عنه باء مطابقة يجبو لفظك مستقي شمال كنت سلبة كلي ده عيني ركب. يعني. أو شيء أبه. وهو أنه لا شيء من جبه. تشتكي بحسب التعارف المسلوب. تشتكي إنسان نكاتبه. إلى قول كل جاء دائما جاء دائما هو. عين كتبه كل إنسان دائمي كاتبه أوجي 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 نفسه أوجي يعني أوجي كاذبة. إذا ويقابي كل مثلا كل إنسان كاتب تبيجي ضرر أما بعض الإنسان كاتب نتا. إجا أو نقيدي وي دبراستها. نقيدي دبراست. أنا. أما دي وفي نظر. كاتب راست. شما وفي نظر. وهو النظر هذا. بله. وفيه نظر. وهو أن الصالبة الكلية من الدائمة والمطلقة العرفية. بله. صالبة كلية دائمة وصالبة كلية مطلقة عرفية. نعم. إنما تتطابقان هدو مطابقة دون في اعتبار الدوام. والاشتمال على الضرورة ولا ضرورة. والاشتمال على الضرورة ولا الضرورة. يا قوة مطلقة شامل همسة ضرورة وغير ضرورة تفسير. وتتخالفان. وتتخالفان هدو مخالفة يبدون في أن الحكم في إحداهما بحسب الذات. نعم. الأخرى بحسب وصفه. ودي كده جي بحسب وصفه. فإذا ليستا بمتطابقين على الإطلاق. مطابقية منين؟ هدو مطابقية بدوني مطلقة مطابقية بدوني ولو كانتا متطابقين مطلقا. أجل مطلق مطابقية هبونا لكان المطلقة العامة تناقض المطلقة العرفية. إذا تخالفتا. يقتل مخالفون جبرا. وقت الجبرا مخالفونا جرى مناقضة يبونا حالو كيجي نمناقضة. بله. Weleyte kedalike ala ma seyeciu beyanuhu ey beyana wî inşaallah were. Were. Mele. Bes e.